Ijambo ryacu ni intumbero yo gufasha abajene tubona yuko bafise talent umupira mugo bafise na discipline badufise angero ryo kubacira inzira kugira yuko tubacira inzira kugira bashobore gusohoka igihugu bamaze kuba bateguwe neza bazi ibyo bagiye gukora ni kuvuga yuko kubashigikira mu kuba discipline cyane cyane mu kubacira inzira kugira bagende gukina hanze y'igihugu mugabo bamaze gutegurwa neza kuko bimaze kuboneka yuko abajene benshi bagiye hanze usanga benshi hari inyifato baba batigishije bwa mbere ava yuko basohoka hanze. Ico nico kimwe rero nico kimwe mu byo twihaye nk'ishingiro ryo gukora kubashigikira cyane cyane mu byo baba bakeneye. Bimwe mu byo twashyigikira turabaha uburyo kuko munazi yuko si abakinyi bose bashobora kwibesha mu byo bakeneye kugira batere imbere cyane cyane mu kubereka yuko umupira w'iyi myaka aho tugeze utandukanye cyane no mu myaka yaheze bifadikanyije n'ibyo twize ku ishuri bya business tukaba tugerageza kubigisha business y'umupira aho igeze nabo ni kumenya yuko mukubigisha yuko gukina mu mupira bidahagije gukina gusa mu kibuga bidakwiye ko hariho n'ibindi abakina ibikoresho uburyo ama equipment tubona yuko amatimu ama equipe abakinamwo usanga menshi muri yo adafise ivyo vyangombwa byose no kuba hafi cyo gituma tegurije tuvuga ati reka tushigikire abajene tubona yuko bafite discipline tukabigisha ukuntu bo kwitwara bakatangwa kubimenyera ngaha mu Burundi kugira basohotse ntibatakare ni kuvuga yuko ntamenye ibyo bagiye gukora bamenye kuba consistent bagufata engagement yabo bafata umupira nk'akazi. Yego abakinyi benshi mu gihugu mu tugere gitwa mwahisemo umukinyi Hussein Niraki. Ego Hussein ni kubera yuko twebwe tugira kuri quality niyo turaba ntugenda kuri quantity. Ni kuvuga yuko management yacu ishikira umujene twabonye yuko ashobora gushika ku rwego rwa kure ngo bivanye n'ingene yatweretse wewe ingene ari karakora n'ingoga ziwe uwereka dushamo uburyo kugira yuko tubone yuko tumuhe iryo shaka tugahurira hagati ni kuvuga kazana izo nguvu nya tukazana ubwo buryo ababuze uruhande ataronka kumbure mu matimu mu equipe arimo tuvuga ati reka tumushigikire mu buryo mu byo bakeneye ingene ashaka kwitwara development na discipline tuvuga n'ibintu by'uburyo kugira umukinyi bakeneye uburyo akabakine n'ahantu umuntu amwita mugira ati ibi nibyo bikenewe surtout kujera umwanya kumenya ingene afata umwanya wiwe ashaka kuwutwara ni kuvuga yuko ngene yitwara mu kibano surtout ku mwendo bwo buryo kandi tukamenya yuko evolution y'imyaka turimwo avec la technologie ni kuvuga yuko tuza kubigisha ibintu bya marketing kugira bamenye yuko ukuntu umukinyi ashaka kushika kure kwiye tugeze ko ni kugira amanza amenye ibikenewe ni biki kugira ashike ku rwego rwa ukumujiwe professionnel. Ivyo rero nje tusigira kubazana ku mukinyi akamenya yuko gukina mu kibuga gusa ntibikwiye hari ibindi ateza gushira akote surtout discipline no kuba consistent mu byakora agafata umupira nk'akazi akabifata nk'akazi pana kubifata nko kumenga reka aragenda gutembera canke ataba consistent mu byakora. Nico rero mu kimwe mu tuvuga ati umukinyi ibyo bintu bitatu tumaze kubidisponibiliza kuri we kubimuhereza nayo agashamo inguvu na energy akerekana iryo shaka twebwe cyo dushaka ubwo buryo nawe tubona yuko tubona ko ashaka twebwe twatanguranye n'abajene batari bake bashaka kuri batandatu ariko kuri intambwe turafise n'abandi tumaze kubona yuko bameze gutera intambwe dufise n'abandi bageze muri Vitaro babiri uyu nakabagiye muri Muzinga bibonekera yuko n'intambwe ni two turasubira tubona ko ni bamwe mu bajene twagiye tubona yuko umuntu abashizemo inguvu nabo nyine babandanyije kuri biha discipline tubingiye tubigisha bakurikiza byo tubabwiye tubona yuko bashaka gushika kure. Tibaza yuko avec le temps n'umwanya abantu bazobitahura kuko ni ibintu tibaza ko ari bishasha mu Burundi kuko dukuriye mu kigo tutabona management kuko ni ibintu bisaba yuko nko kwitanga kugira abantu bashobore gushira mu buryo bwabo aha mu Burundi ntabwo bihurumbiwe cyangwa ntabwo abantu babitahura cyane mugabo
tubaza yuko avec le temps tuzaturatahura kugira dushigikira urwaruka